hommikud on meil totaalsed . Hea meel on rääkida ilusatel teemadel ilusate inimestega . Meil on täna hommikul külaliseks Tiina Jantson . Tere hommikust . Tere hommikust . Kumb on ilusam , kas mina või sass ? Meeste ilu puhul öeldakse , et tähtis ei ole see väline ilu , et peaasi , et ta on natukene ahvist ilusam , aga selle eest tark , huvitav , humoorikas ja kõike muud veel sinna . Ma ütlesin sulle , et mina olen ilusam . Ma olen sulle alati rääkinud . No õnneks olen ma tugevam ja targem . Tööpäeviti kella 6-10 Uunos hommikuprogramm . Totaalne ärkamine . Saatejuhid on Aleksander Ots ja Vaiko Eplik .